Chokihola Police Station angkang lapen Bogijan Forest Account keparlo kedamtang Vosik niphai 28 arni adap the-ang prinprile adap porphai 3 malom Bogijan Forest Account Beat Officer in Charge William Terang pen kejapon along Chokihola Police Station OC Karna Pegu lapen ari sangho atum chelangsi thengpi kanghu atum aphan keton kelang asai dengponlo. Lapuson apor ahut kanghu athengpi nangkarthang hup ihum a-Bolero pick up kevan thekdun longsi adim along amat nep ingnang poncheklo. Bangso ahut gari katevar abangphu inut lapen Chokihola Police lapen Bogijan Forest Account Beat atum arideng chingnang cheklo. North Eastern Silonijan Forest Range keparlo lapen Chokihola Police Station keparlo inglong thengpi thengphrang ingnam thepi kedo aphai si ke-ong. Bonta Golaghat District pen chetebok het ajok arnivang ajovang amat thengpi kanghu atum thengpi keparu hangjo hanghai apor ahut Chokihola Police Station lapen Bogijan Forest Account Beat atum chelang pen thengpi kerot kepon kanghu ver atum aphan nep long cheklo. Thengpi kanghu karthang AS0C 5980 ihum Bolero pick up agari lapen AS09E 8848 Bolero thengpi kapanghu ahemphu agari ihum ta nep ingnang poncheklo. Borpung pen Golaghat District Morpholoni anat kejordamji aphan kachesik pen kanghu athengpi kepon bom ahutsi nepdun long cheklo. Lapen kepon athengpi lake Lalpomang athengpi. KB 35 an do. Hithi along langdam pulote sika 50,002 an anam longji pusi thanpon. Non son ajoban ta day night patrolling kuri ponlo. Praibhag ajo si kuri, anarlo ke angkunda nangpar de. Si cycle ke dak OC sir, Chokila OC sir pen collaborate join kurisi. Atun nep ono. Mane kodak tangkang to, ha. Nep ono. Pu hisap lo, kulang di 35 KB. 35 KB bak de. Kopi pi athengpi sir la? Eson le, bogi poma. Bogi poma de. Then Kachingnang chek thengpi kanghu ver abangphu Rojot Singh Bihari ahem Nilip block asai hem adung lapen gari katevardun abangphu amen lake Jona Lekthe pusi pangthekpon pamelo. Kachingnang chek banghini atum aphan Assam Forest Act 1891 and amended 1995 ateng pen under section 61 clause 2, 303 clause 2, 317 clause 2, BNS 2023 lapen RW section 34, 35, 40, 41, 49 clause 1, 860 clause 1 lamhoi pabon ponlo pusi pherangke athengno Chokihola Police Station OC Karna Pegu lapen Bogijan Forest Account Beat Officer in Charge William Terang atum klardak pen nangthan pachinidun. আমাৰ লগত forest টিমো আছিলে। তো তেতিয়া এখন গাড়ী আমি এখন হোৱাইট পিকআপ বলেৰ' সেইফালৰ পৰা, ফৰেষ্ট ফালৰ পৰা আহে। তো আমি এতিয়া খেদি আহি পেলাই ইয়াতে নিলিপ ব্লকৰ যিটো ব্ৰিজ আছে, শান্তিলাংচু ব্ৰিজ, তাতে আমি ইণ্টাৰচেপ্টেড কৰোঁ। তো কৰাত আমি চালোঁ যে দেখিলোঁ যে তাতে ইলিগেল আপোনাৰ কাঠ আছে, তেওঁলোকে কাঠ লৈ আহিছে। তো 28 পিচ কাঠ আছিলে, বিভিন্ন চাইজৰ কাঠ। তো আমি সেইটো লগে লগে আমি চিনিয়ৰ অফিচাৰক জনাওঁ এই বিষয়ে। আমাৰ বিট অফিচাৰ আমাৰ লগত আছিলে, তো DFO জনাওঁ, আমাৰ SP ছাৰক মই জনাওঁ, অভাৰ ফোন। আৰু as per procedure আমি কাঠখিনি চিজ কৰোঁ। কাঠটো 35 KB হয়। আৰু এপ্ৰক্স ভেলু, মাৰ্কেট ভেলু ইয়াতে প্ৰেজেণ্ট 52,000 মান হ'ব। 52,000। এনেকুৱা হ'ব এপ্ৰক্স। আৰু News report, KTV News.